Diaes eo kavout brezhoneg hiziv an deiz war Eusa, met an doare ma kaoze an dud du-se a oa disheñvel deus an douar-bras. Neuze e veze reparet tout an nichoù bihan, e-lec'h ma n'int ket graet bremañ, hein. Tout an nichoù-se a veze arañjet. Korre nichoù pe korve an heñchoù. Ronan Pellen zo sot gant brezhoneg an enez. Lakaat a ra Pierrot Berthelet, paotr Eusa, da selaou mouezh ar vaouez gozh enrollet 40 vloaz zo gant Patrick Gouedig. Te 'peus anavezet Colin Nichou ivez? Ya, ya. Ya, ya. Ur bloaz hanter paset 'm eus kavet ul levr Patrick Gouedig war internet hag em eus kavet goude-se tri c'hazetennig a oa e Dastum Bro-Roazhon. Ha da c'houde ez eus bet numerizet tout an traoù gant Dastum Bro-Leon. Bremañ zo 15 eurvezh enrolladenn gant Patrick Gouedig a zo prest da vezañ selaouet. E 1984 oa bet an taol-lagad oc'h heuliañ Patrick Gouedig. Kelenner e oa war an enez. Mont a rae ingal da atersiñ tud kozh Eusa. An tad a yoa pesketer, ar vamm a yoa a laboure er pezh ma c'helle hag en em okupe eus ac'hanomp-ni zo dour galez. Oh, bien sûr deoc'h, hein. Buan a-walc'h e verzer dibarderioù brezhoneg Eusa. Da skouer, ar V 'vez ket distaget, un D a vez ouzhpennet alies a-walc'h. Klevet 'vez an dra e istor Jejen Malgorn, kamalad da Pierrot. Pa oa bihan, oa aet da guzhat er vered, er Redred kentoc'h, evit chom hep mont d'ar skol. Ma skol evit petra. Oh là, so, me zo on so amañ on brav get ar skol. Da goude ton dud o collègues, collègues on d'ar gêr. Setu me ez ai d'ar gêr, ez. Petra eus graet en école? Oh, dictée, problème. Tra bennak e quoi. Ya, ya. Ja, ja, allez, mat, ja. Setu mo mamm e en deus trek, en deus n'eus ket komprenet. Eüruzamant, parce que derrière, me, me sais pas ket. Ya, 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 ya. Ho mamm a dalv amañ va mamm. Er bern gerioù pe doareoù ispisial a gaver e brezhoneg Eusa. Ul levr a vo savet gant Ronan Pellen evit tud an enez diwar oberenn Patrick Gouedig a c'heller selaou enlinenn war Dastumedia.